Rdc wa Rukungiri, Stephen Nsibwa niwe akwire omukoro ogu kandi omurimo gukwatsiibwe aba updf Engineers Brigade. Stephen Nsubuga ahigire aba updf okukora omurimo ogu omu bwire reero kihwere gavumenti kubongyera sente ezindi ezi baabaraganiise kukora omurimo nigwo gumwe aha ishomero eri. What you are going to use is how much for this phase? 500 and the, the speed, the, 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 the more speed you use. Because at times you get contracts and people have to beg. And please, can you, but the money is here, now it's out. If you finish it in 2 weeks, we give you another contract. Abeebembezi ba disiturikiti nibagira ngu Makobore rikaba riri eishomero ririkurangaanwa omu Uganda ngu kwonka ryaija ryatungamu okucumbagira ngu hati nibwo bwire kureeba ngu eishomero eri ryagaruka aha maapu. Nomanya ngu empires rise and what? And fall. Yagera time ya falling, but it is now time for Makerere to do what? To rise. To rise. Therefore, I thank my council. Bagira ngu mureke kuronda esente, konka tugambire bigger super powers bapushinga ekintu so the representatives of the MPs mubanyabarize. Omuranga ogurikuteerera abashomesa na stakeholders abandi n'okugira ngu bareebe ngu obwesigye obu abazaire batunga kutamu babukuuma. Konka tushaziremu nka stakeholders, including old boys, ba ministers bitu nka Honorable Jim Muhwezi n'abandi boona na district leaders, kureba twarugariza aha mutindo. We Lieutenant Ronald Nkwasibwe orikuza kuba nareeberera omurimo ogurikuza kukorwa naagira ngu nibaza kukora omurimo ogushemereire ngu kandi nibaza kugukorera omu bwire bukye. So tukagiza aha tukagira aha tuza kukora, tuza kukora aha itwe mutwesire twika on ground, nimuza kureba ebiragire oku biratambure. Gashakwa Dan Basibye.